Цӕгат Ирыстонӕй Афганистаны хӕсты архайдта 1200 адӕймаджы, фӕндзай ӕхсӕз дзы сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ нал сыздӕхтысты. Ныртӕккӕ нӕ республикӕйы цӕры Афганистаны хӕсты 850 ветераны, сӕ иуимӕ дзы фембӕлд не сфӕлдыстадон къорд. Булкъон Мӕхъиты Зауырбегӕн йӕ цӕстытыл уайынц, 30 азы размӕ цы цаутӕ ӕрцыдысты, уыдон. Кабулмӕ бахаудта ӕстайӕм азы. Службӕ дзы кодта дыууӕ азы бӕрц. Хӕсты быдыры цы бавзӕрста ӕмӕ дзы цы уавӕртӕ уыд, уый тыххӕй дзурын дӕр нӕ фӕразы. Афганы хӕстӕй йӕ фӕстӕмӕ йӕ фыдыуӕзӕгмӕ сыздӕхын разӕнгард кодтой йӕ бинонтӕ. Зауырбегмӕ ӕнхъӕлмӕ каст йӕ бинойнаг ӕмӕ дыууӕ сывӕллоны. Очень тяжело было там. Тынг зын уыд, Кабулы ӕрдз тынг ӕвзӕр у. Фыццаг дзы хур фӕкӕсы, уый фӕстӕ та ӕвиппайды ӕрбауазал вӕййы. Госпитӕлы бирӕ ирӕттимӕ фембӕлдтӕн. Уыдоны бирӕты стӕй схорзӕхджын кодтой Сырх Стъалыйы ордентӕй. Афганистаны хӕст райдыдта декабры 1979 азы. Тох цыдис, цӕмӕй бӕстӕйы хицауады сӕргъы ӕзнаг ма слӕууа. Сӕ курдиаты фӕдыл Советон Цӕдис Афганистаны хӕсты быдырмӕ арвыста ӕфсӕддонтӕ. Дӕс азы дзы тох кодтой. То, что я видел, Хӕсты цауты адӕм ахуыр кӕнынц зӕрдӕхӕларӕй цӕрын. Нӕ салдӕттыл, афицертыл ӕмӕ бадзырдмӕ гӕсгӕ чи службӕ кодта, уыдоныл ӕрцыд мӕгуыры бон. Уӕд иу хатдзӕгмӕ ӕрцыдтӕн, ацы зӕххыл сабыр цардӕй хуыздӕр ницы ис. 30 азы размӕ Советон Цӕдисы ӕфсад ракодтой Афганистанӕй. Цӕгат Ирыстонӕй дзы ӕмткӕй райсгӕйӕ бацархайдтой 1200 адӕймаджы. Сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ сыздӕхтысты ӕрмӕстдӕр 84-ӕй. Хъуысаты Мӕдинӕ, Тинатин Музашвили, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.